Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ing surat Yasin, "Bima ghafara li Rabbi wa ja'alani minal mukramin." Dhâddhi orèng saalam dhunnya sè èpasenneng bi' Allah Ta'ala, molaè dhâri mangkèn sampè' ka akhèrat, kasennengngan sè èparèngaghi. Èparèngaghi ka orèng sè èmoljâ'aghi Allah Ta'ala. Orèng sè èmoljâ'aghi Allah Ta'ala nèka orèng sè mendapat ampunan dâri Allah Ta'ala, baru èmoljâ'aghi dâri Allah Ta'ala. Ollè pangapora dâri Allah Ta'ala. Iyâ nèka kasennengngan sè ta' èbhândhing porop dhunnya bân essèna. Kasennengngan nèka duwâ' macemma. Nomer sèttong sè parlo èkaollè kaadâ' kasennengngan pandangan aghâma. Nèka kodhu wajib èkaollè kaadâ'. Nomer duwâ' kasennengngan pandangan napso. Sè èsarè orèng saalam dhunnya mayoritas kasennengngan pandangan napso. Kasennengngan pandangan aghâma ta' èsarè. Èngghi ta' bisa èkaollè. È kamma contona kasennengngan pandangan napso, nyarè dhunnya, ngala' sara ora, bânnè larang nyarè dhunnya, bhunten. Hasèl dhunnya ta' manfaat. Sè ngoca' ta' manfaat dhunnya sè bânnya' ta' èghuna'aghi ka fi sabilillah. Èghuna'aghi kapentingan abâ', ta' lem cokop, sè nya'-bânnya'an korang lolo. Ètompo', nèka nyaman. Kasennengngan pandangan napso sè èkaollè. Dhâddhi, nya'-bânnya'an orèng sè èsarè kasennengngan pandangan napso, tamba arè tamba kalèro ka Allah Ta'ala. Sadar otabâ ta' sadar, tamba arè tamba kalèro ka Allah Ta'ala, tamba nemmo kasala'an. Sajân bânnya' dhunnya jân kalèro ka Allah Ta'ala. Anapa ma' sanèka? Sabâb ghilir sala. Ta' ghilir. Lè katerranganna ka bânnè èlarang nyarè dhunnya, bhunten. Sarè dhunnya kabbhi aghi coma ghilir kaadâ'. Dâ' nemmo sè maksod. Kasennengngan pandangan aghâma sarè kaadâ'. Samponna èkaollè kasennengngan pandangan aghâma, sarè dhunnya kabbhi aghi. Lha, mon bhender ghilir sanèka odi' neng alam dhunnya, salanjhângnga asambhung ka syafaat Ghustè Nabbhi. Asambhung ka partolonganna Allah Ta'ala, odi' neng alam dhunnya nèka. Rèpon neng alam dhunnya asambhung ka syafaat bân ka partolongan, tèng dâpa' ka kobhur, pagghun sanèka ta' kèra obâ. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, odi' neng alam dhunnya. Mon sè èsarè kaadâ' kasennengngan pandangan napso, asambhung ka iblis kènè' odi' neng alam dhunnya. Asambhung ka iblis, asambhung ka sètan, odi' neng alam dhunnya. Coma orèng sè ghânèka ta' kèra onèng jhâ' sambhung ka ghânèka. Odi' jhâ' sambhung ka iblis ka ghânèka odi'. Ta' kèra, ta' sadar. Anapa ma' ta' sadar? Jhâ' abâ'na ta' mraktèkaghi. Ta' sakola, jhâ' sè sakola, ta' sakola, ta' onèng. Jhâ' sambhung ka napa odi'. Ngan sanèka. Bilâ odi'na sambhung ka iblis bân ka sètan odi'na. Èngghi ta' nemmo nyaman kènè' odi'. Sajân bânnya' dhunnya bingung. Jhân korang. La sambhung ka sètan odi'. Palem marè korang. Dhâddhi, nga' nèka kaodi'na orèng saalam dhunnya. Mayoritas odi'. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, orèng bilâ odi' neng alam dhunnya asambhung ka iblis otabâ